Wan mi di wä thin ban cɛ ŋa bɛdɛ cɛ kɛ wä kä diktor ban. So ba thilɛ mɔ, ba wä nyuɔk kuilɛ walɛ, so ba mɔ kɛ ba puɔ̱nydɛ thilɛ mushkila. Ɛn jɛ pan tɛ guam di wä thin, tɛ kɛ ni di wä thin. Tɛ ni di cam cɔl kan tɛ kɛ baby shower, baby shower, wedding shower, wedding shower mɛ lial kɛ Nebraska kan. Di wä thin kɛ Omaha. But ba apologize lɛr kɛ nɛy kɛ nyi marɔ tɔ. Kan dee wä. But puɔ̱nydɛ cɛ bɛl. So ci puɔ̱nydɛ cɛ bɛl. And that's why ka show up here. Kɛ Nebraska dee wä, dee na lɛ wä bi. But puɔ̱nydɛ cɛ bɛl. Puɔ̱nydɛ dual. Dɔwrɛ mi dee diɛn. Dee nyɛrɛ bä, dee kɛ jiɔ Happy Mother Day. Jɛ thil guama mɛ cɛ lan ni jɛ. Bɛ jiɔni yɛ Happy Mother Day, ko jɛ thil guama cɛ lan ni jɛ. Bɛ jiɔni yɛ Happy Mother Day yɛ nyɛr. Ɛ kɛl kä ti kɔn in, ci bä ruac thin, diɔk yɛn. Bä ruac kä wä nɛnɛ, ɛŋu mi ci la dol mi dan cɛ lar yɛ cɛ jaŋ in kɛ duɔl jaŋ. Bɛ yɛ bä lar secret dɛ ɛŋu mi ci rɔ ni ni kɛ duɔl jaŋ. Kɛ wä nɛnɛ bɛ ɛŋu mi lɛ rɔ dɛ kä duɔl kiɛn te panɛ jɛ jaŋ. So cuɔcɛ, but I'll be fine. Lakin cɛ jiɔn mi dan ni ŋin cɛŋ cuɔcɛ. Bɛ la news, ta piny ta nhial ni cɛŋ cɛ ku biɛt ɔ jɛn bi puny cɛ ku tɔyɛ malec, lakin bä ruac. Bä ruac kɛ yɛ. jɛ nɔnɔ mɔ ɛŋɛ kɛ tham, mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ɛ jɛn, apologize nɛ kä da̱rä rɛw ba kɛ lɛl kɛ ɣöö pan dee bɛ raar kɛ nyɛrɛ dee nyɛrɛ congratulate kä Australia, kä Canada, kä US, kä Africa kɛɛliw, kä Libya, South Sudan, Ethiopia. Dee nyɛrɛ kan dee kɛ jiök happy Mother Day, mara kɔn diaal, mana kɔn diaal. Kä nyi mana kɔn, kä mana gan kɔn. Dee kɛ jiök happy Mother Day. But ci puɔ̱ny mɛ cuc la cuc jɛ. So I'm not feeling well, but la puɔ̱ny la cuc jɛ. Puɔ̱ny dhilɛ bɛy dhilɛ wi̱c. Go puɔ̱ny is a very bad accident, but jɛn wä mi ci raan mɛ ŋu raan kɛ ruac, ci raan kɔn cäŋ lɛ kɔ raan kɛ bɛy. Biɛ lar na wä puɔ̱ny dee bɛ jɛ. Ɛn wä bɛ jɛ. Puɔ̱ny dee luaŋ jɛ ya kɛ jɛn accident kɛ mëë bur ruacɛ la dee yiëë kɛ dee yiëë kɛ la bɛ jɛ la ka wä ram la bɛ jɛ. So cɛ wä ca wä lɛlɛ kɛn thilɛ mi ca nɛn kɛn kualɛ mɛ ba lɛ nyɔk wä i̱ bɛr lɛ nyɔk wä ru nɛ miɛm. Bä tɛ guam la wɛ ŋa kɛ mɛnɛ wä ca bä wä kɛ x-ray pan ca lɛlɛ kɛn pan ca mi jɔ kɛn result kɛ ba wä bi. Ca mi ŋa mi kɛn kɛ wä kɛn, there is nothing serious along, but it's just point du cuc, but there is nothing serious. Again, na dee la nyɛrɛ happy Mother Day. Cɛn kɛ lɛ late, bia kɛ lɛ kɛ happy Mother Day. Ni yɛn bä wä duŋ puɔ̱ny nɛmɛ pɛlɛ. Cɛn cɛ bä raar dee wä duŋ yɛ happy Mother Day. Luaŋ puɔ̱ny nɛ, that's it. Yɛn bä lar jɛ happy Mother Day. Banɛ Mother Day diɛn kɛ next year dɔŋ banɛ jɛn lɛ nyuɔl lɛ ni kɔn diaal kɛ. Kɛ dɔŋ cɛ puɔ̱ny nɛ bi lɛ luaŋ. Ɛn jɛ raan mi ci wä public cäŋ tɛɛkɛ ma ŋɔŋ di ma tɔt, you don't have to exaggerate it. Bi jakä mi diit, bi na lɛ jakä bi na wuɔr ilɔŋ. Ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl, ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl kä Jubɛ. Duɔl ɛ ci duɔl kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ 2 day duɔl. Duɔl yɛn duɔl kɛ Friday. Duɔl yɛn duɔl thuɔl dhiaŋ kɛ wäär. Mi cikɛ thuɔk kɛ duɔl kɛ wäär ca gaat nuɔrɛ ca kɛ cɔl kɛ ti kɔn tɔ politician. Ca politician gaat nuɔrɛ ca kɛ cɔl kɛ. Ca kɛ jiö biakɛ. Ci politician nuɔrɛ cikɛ wä na kun puɔ̱nydä. Na gar wä maina na Ezekiel wä gar kuɔthna. Na ko ruana na tut kɛ wä gar luana. Na ŋuɛn mi garɛ diaal ŋuɛn jɛn kɛ binti garɛ diaal kɔn ni kɛn kɛ politician na. Kɛ Jubɛ ca kɛ cɔl ja̱a̱ŋ cikɛ wä duɔl kɛ ja̱a̱ŋ. Ca kɛ jiö ja̱a̱ŋ te di pany wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä ji̱ nuɔrä kuanɛ pressure kɛn kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuɛnɛ pressure kä nuɔrä ko̱r cɛ cuŋ. What is your idea? Kɔn ja̱a̱ŋ cak nyuur, cak kɔ lar ko̱r mɛ, bɛ thuɔk wee ca ka nuɔrä ca yiɛn ti ba kä lony. Ka nuɔrä kun ca yiɛn ti ba kä lony. Ɛ jɛn in ci nɛ cop thin ɔnɔ kɔn ja̱a̱ŋ, conclusion ruacdɛ kɔn ja̱a̱ŋ cak kɔ cop thin. Ɛ wä gaat muɔrä kun ba kä lony. Cikɛ wen ɛnɛ kä kɔn cia kɔ betray. Mɛ bia riɛ mɛ car kɛnɛ puɔt ka̱a̱ŋ bia kä lony. Cia kɔ betray ɛ kɛnɛ nɔ. Cikɛ wee mɛ bia riɛ, mɛ bia riɛ mɛ car mɛ bia lony cia kɔ betray. So kɔn cakɔ cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl kɔn nuɔrä. Kä wun ni, bini nyiŋ kɛ ɛn wä ti kɔn ti tekä a i̱ wä kɛ nuɔrä piny thɔŋ mi ca kɛ däm a dhor kɔ. Ca Nathɛr ca dä, ca Pangak ca dä, ca kä dä nɛ kɔn nuɔrä dä dee da kɔn dee da mɛ te yɛ kɛɛl. Mɛ wi̱i̱ a Riek Machar wi̱i̱ a nöŋ wi̱i̱ a mal kulɛ nyɔk thany Riek Machar dee damɛ bɛ wä nikä bia kui̱ŋni. Cäŋ kueŋ kɛ rɛy bakɔ dhɔl a kɛ nuɔrä for good. So kä bakɔ la ni ti wi̱i̱ nä. Kulɛ ŋuan tanɛ kɛ Riek Machar jɛ ti luaak kɛnɛ gaat man kɛ ti luaak kɛnɛ Puot Kaŋ. Gararan kɔ nuɔrä ti politician nä. Thaban la wa ja̱ŋ wä jiök kɛ nɛ gararan kɔ nuɔrä diaal. Thaban kɔ kɛ politician nä. Bap kɛ na kɛn kɛ ɣɔaa. Cikɛ wee ni Riek Machar jɛ ti luaak kɛn gaat nuɔrä ti kɔn tɔ politician nä. Kɛ run kɛn muɔlɔ gɔaa ni ɣöö raan mi cɛ te mi ci tuɔ ba kam, ba ram a kam duunɛ mi nani mɔ Riek muɛŋä kɛ tham. Ba ram a kam duunɛ mi nani mɔ Riek. So can la bath ni jɛ ja̱ŋ a ini jɛ puc kɛ ca kɔn nɛ kɛn kɛ ji̱ tɛran tɛ nɔ dee kɔn wi̱i̱ kä South Sudan kɛn ca kɔn jɔr Murle ni ca kɔn jɔr Anyuak ca kɔn jɔr ŋanɛ ca kɔn jɔr ni ti nyin ŋuan kɛ bi nyi kɔn ca kɔn nuŋ Uganda. Ca kɔn go̱o̱rä kɛn muɛŋä kɛ tham ca kɔn go̱o̱rä kɛn. Lakin kɛ ɣöö yuɔth kɛ garä kä cikɛ te kɛɛl kɛ garä. So mɛ muc kɔr i̱ ma cäŋ wal mɛ garä kɔn i̱ kɔn te kä Jubɛ ci go̱r kɛ position. Cɛ ja̱ŋ kä ruadɛ. Ɛn ja̱ŋ ɛn duun cɛ ku cuuc. Cɛ ku nɛn ɛn ko̱r. Ca ku nyuɔth ko̱r ɛ White Army. Kɔla ni yɛ news gɔw ti run kɛnɛ muɔlɛ mu kɛ wä tuɔɔk ji̱n bi lɔc ji̱ bi pal piny bi ŋa̱c nɛnɛ. Riɛk mɛ gua̱a̱ mɛ tɛth thi̱n cɛ jiɛn kä stage kɔr yɛ la jɛ kä stage to stage. Ɛn riɛk la jɛ kä gua̱a̱n bɛ wä guäth bɛ jiɛn guäth bɛ wä step by step bɛ wä bɛ jiɛn khatua khatua. Ɛ riɛk ɛmɛ cɛ jiɛn kä khatua dan kɛ ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ ca ŋa̱c kɛn tanɛ kɛ ko̱r muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Cɛ ku jiɛɛn cɛ ku pɛn tetɛ ka nuɔrä. Mi cia nɛn ci kun puɔc cɛ riɛr thin ciɛm dɔ̱ŋ cia jɛ kä social media mi cia nɛn ci kun puɔc cɛ riɛr thin. Ri thin ɛ kun puɔc kɛ ɣöö kan duɔɔr cɛ thia̱k cɛ cɛrɛ kɛ wum kɛnɛ thok. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n muɔc ɛ wum. Lakin la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jiön ɛnɛ cɛ kɔn ja̱a̱ŋ kɛ nuɔrä. Kɛ wä guɛc kɛ jɛ kɛn garä mi wa garä wä luny kɛ wi̱i̱ na wä wi̱i̱ White Army wä ŋut dɛn nɛ nyin kɛ. Bɛ tekɛ wudi barä jiɛ kɛn thikɛ guarä in wärä. Go̱r kɛn ni wä ko̱r mɔ ba kip nɔ kɛn. Liam rɛ in wärä ba kip nɔ kɛn bi kulo mithkɛ. Bɛ ŋɔaŋ bi nuɔrä cuuc ɛmi ca guic kɛn nɔ. Kɛn politician ɛ kɔn ti kɔn te kä Jubɛ. Ti kɛn kä politician ɛ. Cɛ ŋa ram mi kui̱n ɛn pol yɛr yɔr politik ɛ. Ya, ŋa̱cnɛ jɛ ya, ɛn pressure bɛ kä United States Mary, but the problem kä kɔn cuɔnɛ la guɛynɛ nɛ wä sa liɛŋnɛ kɛ malumat diaal, kä gornɛ kɛ malumat diaal. Cäŋ pressure bɛ nɛ kɛ Mɛrkɛ mɛ cäŋ ca jiɔ Mɛrkɛ mɛ lunyɛ kɛ luny kɛn garä. Biɛ liŋ run kɛnɛ muɔlä ba ruac Mary. Bi ŋä bɛ jiöl ni ruacdan ni ci lar, ca lar dee ŋä ca lar gua̱dɛ. Ŋän kamä ni jɛ yɛ kɛ tafasil kɛ wä mi ci rɔ lät. Cɛ dee mɛr wen ni garɛ mi wa wä lo̱o̱k kɛn a bi wi̱ny muɔnɛ bɛ jiɛn bɛ gar mɛ ca ruac kam rac ca dee wen ɔ ɛŋɛn. Ŋa̱cɛ ni jɛ nɛ ti yes tekɛ pressure cɛ rɛ mi cɛ kuën ji̱. But the problem ɛ ɣöö ciɛ muɔrä mi kuar lɛ kɛ ciɛ muɔrä kä wa i̱ betray kɛ luk ji̱. That's our question here. Ŋa̱cnɛ kɛ ŋa̱rä cikɛ nɛ kɔn. But the problem ɛn an kualɛ kuën ji̱ wä nɛ mi ci la̱t kä news kualɛ kuën mi ci rɔ lɛt. Thiaŋ kä dolɛ kä ci na bɛ raar kɛ ŋu. Ɣän thira mɔ ignore. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ɣän thira mɔ ignore. Cakɛ ignore gat kɔn te kä Jubɛ politician dee duɔl lɛl. Kä cɛ jaŋ ignore dee duɔl lɛl. Ca guic nɛ Mɛrkɛ mɛ. Ɛn guɛy nɛ buɔmdä. Ca buɔm Mɛrkɛ mɛ, ca yɛ dɛ Mɛrkɛ mɛ, buɔm Mɛrkɛ mɛ, ba gan mara wä kam raarɛ Mɛrkɛ mɛ, ba kam raarɛ Australia, ba kam raarɛ Canada, ba kam raarɛ UNO. Ca wä thin. Guɛy nɛ buɔmdä ŋän bä lat yɛn wä. Guɛy nɛ buɔmdä. Buɔmdä a jɛ number one. Raa la kɔn guiy ni min tëë ji̱ kɔn ŋäth rɔɔdu. Kɔn guiy ni min tëë ji̱ bi min te radiɛn kulɛ ca guiy. Ci la libi ni min te radiɛn ni bɛ lɛt. No. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ca guiy ni wä ni nɛ ɣä. Ca guiy ni wä ni nɛ ɣä. Ba bä luny ɛn ɛ ti ɣɔk cieŋ. Guɛy ni buɔm däŋ ko gaat maarä ti kɔn mä kakä luny kɛ ko̱r kakä wä luny ɛŋin kɛ ko̱r. Cɛ dee wä bakä bä luny ŋän ɛ ti ɣɔk cieŋ. Duɔr mi wec wä nyan ni ji̱n wanɛ mi läri jɛ ji̱n kä mi läri jɛ wä bɛ gɔaa ba kul bä lua̱a̱dä ji̱ thi̱n na. La läri pedu ba yɛ kul bä lua̱a̱ thi̱n na. A jɛn ta̱a̱ tëëk kɛ lö ni mi läri la läri pedu ba yɛ kul bä lua̱a̱ thi̱n na. Thimɔ di bunɛ nɛ ŋa mɛ bɛ ŋa wä duay dual kä bɛ ŋa wä jiön nɔ kä ŋa ŋän dɛŋ kä gam muth kä gam nundä thiɛl jɛ la go̱o̱n duni bɛ la lam ŋän cä diɛɛr kɛ ŋa mɛ ben bɛ ŋa bɛ luɔ̱ ŋa bɛ luɔ̱ ni wala gɔaa bä kä rɛ ŋa luɔ̱ gɔaa. Cɛ dee lim nɔ ŋa mi jɛn bi ŋa bɛ luɔ̱. Ɛ bɛ raandɛ bɛ luny jɛn. Cɛ dee wen ɔ la ŋa̱th ni buɔm guɛy ni min tieŋ mi ci Kuoth kam ŋä bä la ni jɛ. Jɛ la jiɔ na garä ma kan ko̱r yɛn ma kan jɛ tɛɛr. Kan nyiŋ kɛ kɛn ji̱ jɛn ti kɔn te kä Jubɛ kɛn diaal ja̱a̱ŋ ti kɔn te kä Jubɛ. Ma ti ya̱r cɔl nuɔ̱ɔ̱r ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn carä kɔa ti kɔn kua kɔl lɛ kä ti jiäkɛn. Ma kan kɛn lɛ kä duɔr ka bɛy de jiäkɛn. Nɛn ni cɛ bi thuɔk puɔ̱nydan kɔn nuɔrɛ. Liamɛ cɛ bi thuɔk ko lia ca kuth wec ran kɛn kɛn ci a ca tɔw kä Jubɛ gatkiɛn. A tha̱a̱ŋkiɛn naŋ Uganda, tha̱a̱ŋkiɛn kä Australia, tha̱a̱ŋkiɛn kä Canada, ca gatkiɛn ca tɔw kɛn. A kɛn ti li̱w ti cikɛ diɛ thin gat nuɔ li̱w ti. Thiŋ ba kuanyɛ kɛ lɛ nuɔ lɔrä. Jɛn go̱r kɛ kɛn ko lɛ nuɔ tɛ kuɔn go̱r kɛ ni kuɔn te piny dɛ kɛn ca go̱r ni nuɔrɛ kɛn. Kɛn nuɔrɛ ti kɔn te kä Jubɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ca go̱r ni nuɔrɛ dɛ kɛ tëk rap ram ran go̱r kɛ ni lɛn kɛn diɛ kulɛ cam kɛn. A jɛn in guic kɛnɛ kɛn ca guic ni run kɛnɛ muɔlɛ kɛ lɛn dɛ te naath. Cikɛ diɛɛr thi̱n. Nɛ kɔn te kä Jubɛ cikɛ diɛɛr kɛ lɛn dɛ te ni dee cieŋ thi̱n. Rɛy yɛ ji̱ käc nan dɛ te naath, rɛy Pan Gak dɛ te naath, rɛy Bintiɛw dɛ te naath, rɛy Lɔkä dɛ te naath, cikɛ diɛɛr thi̱n. Diɛɛrä kɛn kɛ min cam kɛn ɛ, that's it. Ɛn piny nan mi ba yɛ cam ɛ kɛn, banɛ jiɛn thi̱n ba cam ɛ kɛn, ba lɛr ɛ kɛn ba cam ɛ kɛn. Thikɛ mɛc kɛlɛ. Kun puɔ̱c thilɛ mɛc kɛlɛ kɛ wä piny nan, piny nath nan kɛ liw mɛ a kamɛ a jiɔ kun puɔ̱c cam mɛ kɛ nyuurä ni kä Jubɛ. Thank you, thank you, Samuel Guy. Piny nan cäŋ ba cam ɛ kɛn. Kɛ na ko̱r wianä, kɛ na tuk kɛ wä gal piny nan cäŋ ba cam ɛ kɛn. A ba kam kɛ ba ka jiɔ cam ɛ jɛ. Na wurɛ ma bo̱dhɔl cäŋ ba ka jiɔ piny nan cam ɛ jɛ bɛ thil lɔw rɛy lɔk kɛ dee nhɔk kɛn. Mɛ a kɛ jiɔ lɔw ti kɔn thilɛ kɛ, lakin ba yɛ moc kɛ yio̱w kɛ piny nan ca kɔ kɛ ja̱a̱ŋ diɛ kam ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. So kä kɔn yɛ kɔn kualɛ diɛɛr kɛ wä piny mun ɛ mundan, ɛ mun ɛ mun gan kɔn. Ɛ kɔn ni kɔn in kualɛ tekɛ wä nɛnɛ riɛk mɛ daa thuɔ. Diɛn jɛ thu. Ɛ kä kärɛ kɔn nyan. Ŋu riɛk mɛ balɛ jɛ thu kärɛ kɔn nyan. Min dee bab la ni yɛ wä mɛ cɛ lar yɛ panɛ yɛ mɛ jiɔ yɛn a jɛn a kɛ mial rɔɔdɛ nɛ piny kä wä nɛnɛ dɔŋ dee gar dee kä lony. Cɛ rɔɔdɛ rit kɛ mandɛ yɛ run. Garɛ cakɛ bi lony. According to ruac nan cɛ jɛ kä Jubɛ. Ruac na kun puɔ̱cnä. Ruac in ca dulɛ kɛn thiaŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn wuni ni mɛ wiaa kä wä lony in garɛ kɔ titi. Ti nuɔ̱ɔ̱ri ti ba kɔ dhɔl in nuɔ̱ɔ̱rä. Kä thi gua̱a̱ ba wä thi rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛn cikɛ bi raar kɛ jɛn a lol gar kuɔthni. Cikɛ wä duɔl kɛ ja̱a̱ŋ. Ca ja̱a̱ŋ jiön ni cia kɔ betray. Go̱o̱r ni bia kɔ bia riɛm a can mɛ wiaa lony cia kɔ betray. Dene mi wiaa gar ma car wiaa lony kɛ wiaa gar wiaa kä lony cia kɔ betray. So a jɛ riɛk in di̱i̱t ci ja̱a̱ŋ ku te thin a de pa̱ny mi ku ja̱a̱ŋ te duɔlä kä ba nyɔ nyɔ kɛn wal ɛn duɔlä ja̱a̱ŋ. Jɛn duɔlä ci ja̱a̱ŋ wä stuck thin kɛ wä jiök kɛn wärä mi wiaa kɔ wiaa gar ma car wä lony kɛn gar bia kɔ betray. Kä mi wiaa waya mi wiaa jɛ wä pal wä nɛ jɛ nɛ ɛ cɛ kɔn joc cia kɔ betray. Wanɛ wä ko tanɛ thin. Jɛn cikɛ bä raar kɛ jɛn nɔ. So kualɛ bä lar yɛ lär kɛ mi cɛ lar yɛ pan kɛ duɔɔr mi ciɛ la na cɛ kɛ walɛ mɛ. Kä ciɛ wä nyɔk kɛ jɛ kärɛ wä kɛ tharɛ mi nani guiy bi na bi jiök ani guiy yɛ thiaŋ kärɛ wä kɛ jɛ. So jɛn dee jiök garɛ cakɛ bi luny kɛ Monday. Ja̱ŋ cɛ ja̱ŋ go̱r luny ganɛ ja̱ŋ cɛ stuck jɛn ku garɛ jɛ lɛ wen ni. Ɛ thilɛ mac mɛ ba yɔt bi ku thantin dee wä lɛ ben thil mac mɛ ba yɔt. Ku ja̱ŋ cɛ stuck but garɛ jiök ja̱ŋ wun ni gɔw ni thinɛ kɛ bom bi nɛ da̱rɛ in wärä. Garɛ ŋotdɛ jiök kɛ ja̱a̱ŋ a kɛn nɛnɛ rɛy nuɔrɛ bi nɛ da. Bi nɛ juɔ̱ny wayami cɛ yɛn garɛ kɔn wayami liɛŋ ŋä. Garɛ kɔn te kä Jubɛ ti kɔn te mi̱th jiönä ti kɔn te mi̱th jiönä kɛn ba kɔn juɔ̱ny kɛn. Ɛn te di mɛ bɛ kula decision kä kɔn Nuɔrɛ ɛn wä nɛnɛ, ɛn nɛnɛ, banɛ jɛ lɛl di. Kä ŋa, let us continue struggle. Tanɛ ko̱r, thilɛ ko̱r mi kap kɛ cuɔ̱ŋ. Wänɛ kɔn thi̱n gua̱a̱ bɛ lɛ wec te thi̱n bɛ wä te thi̱n. Ɛn garä ti tëë gaat cikɛ tëë gaat kä bakɛ nyɔɔt da̱p ɛman. Kä tëë kä kɛɛl kä Jubɛ. Te di pany min dee lar duŋ ŋän deŋ. Kualɛ tekɛ power mä di̱i̱t. Kä a i̱ ɣöö kɛ kualɛ te guey wi̱i̱ yɛt. Ta guey wi̱i̱ yɛt ŋän deŋ. Takä power kɛ takä bɛ dec. Ta guey bo̱th teny. Kua dec lɛ käp. Cɛ dee idea lɛ rɔ kä Jubɛ dee jiön a wän dee jiön a yiɛ wän a kɔn ko̱r. Dee jiön a yiɛ yɛ Nuɔrä. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Dee jiön a yiɛ wän a kɔn ko̱r. Dee jiön a yiɛ ni di kɔn te raar ram luäŋ rɔɔdɛ ben a jɛn. Kä ni di kɔn in te rɛy thɔŋ mi mɛ ram ci lɔcɛ dee nyuɔn a ben a jɛn. Ɛ wän a kɔn ko̱r. Duundan kɛ jaŋ bi a thuk ko̱r. A jɛn a nɛni mɛ puɔ̱nydɛ Taban lɔŋ Elizabeth, puɔ̱nydɛ Taban la ba thil ŋu, puɔ̱nydɛ Taban ba thil ŋu. Duundan kɛ jaŋ bi a thuk ko̱r ciɛ bi thuk ruac. Duundan kɛ jaŋ ciɛ bi thuk ruac, ciɛ bi thuk ruac bi a thuk ko̱r. Duundan kɛ jaŋ ciɛ bi thuk ruac kɛ lɛp bi a thuk ko̱r. Bi a thuk bi na tetkiɛn mathin. Bi a thuk bi na jal. Bi a thuk bi na ruac kam ni kiɛn. Bi a thuk ba ruac kam ni kɔn ko̱r mɛ banɛ jɛ nyɔn ni kɛ jiɛc ni kɛ dhiro banɛ jɛ kap ni guth kap ni jɛ thin ɔ. A jɛ ni bi kɔn luɔŋ. But cieŋ ruac kɔn cieŋ tanɛ kɛ hope. Tɛkɛ mɛ bi ben kä kɔn cuɔr ram muc kɛ hope lɔrä. Cuɔr ram muc kɛ woo ɛ bɛ gɔaa cɛr bi par gɔy lɔrä cieŋ ni ɛn juey. Mä kir wä kä diktor cɛr dɛ par gɔy. Cäŋ ɛn duɔ̱ɔ̱r mä bɛc ɛ puɔ̱ny mä kä duc cä dee pär gɔy ɛn duɔ̱ɔ̱r. Leri jɛ lap ji̱n gua̱ndɛ. Kä bi wä ni kɛ cioku ci ben diktor kɛ ji̱ cäŋ la wä ni ji̱n kɛ cioku. Kɔn thilɛ UN banɛ lip. Thilɛ US banɛ lip. Thilɛ ŋam banɛ lip. Thilɛ Uganda banɛ lip. Kɛn yal cikɛ fail. Te di pany mi cɛ ku fail mä Mɛrkɛ mɛ banɛ käth ku kuany kä wä nɛ banɛ yal a lap kɔn. Ca i̱ bi jiön nɛ plan nä kä ti kɔn tieŋ ti guɔyɛ ba ŋu lɛl kä bä ŋu lɛl tɔ dialɔ. Bikɛ wä jɔɔy kɛ action. Bikɛ wä jɔɔy kɛ wä ŋum ba lät. Jɛn diɛ lar yieen ɔnɔ ci ben gual lɛl cɛ jiön cäŋ dan cɛ mi ca lar a gar piny. Ɛn wä nɛ. Cɛ mi ca lar a gar piny. Ɛn wä nɛ a gar piny. Ɛn nɛ wal mɛ bi ni ban lɛ bä tuar guath ni kiɛn a gar. Is correct. Ba cɛ jiɔ pan ko̱r mɛ ma kärɛ cop rɛ ja̱a̱nä. Kärɛ ja̱a̱ŋ kärɛ kɛ tac kɛ nuɔ̱t kɔn tɔ kä Jubɛ kärɛ kɛ tac. Ko̱r mɛ cɛ puɔ̱ny nan bi päl. Banɛ cɛ ram mi ci tëë jɔk, banɛ cɛ ram mi tëë jɔk, cɛ puɔ̱ny nan bi päl. Plan B ɛ lat yɛ. Mi kuɛl ɛ gɔl yɛn wärä gɔl ɛ gɔl ɛ gɔl ɛ lo̱o̱m yɛ jiɔ yɛn garɛ cop ni puɔ̱nykiɛn. Garɛ cop ni puɔ̱nykiɛn. Nɛ ro̱o̱n nhial tekɛ thi̱n kä Jubɛ. Lap ro̱o̱n nhial nan tekɛ thi̱n kä Jubɛ na kun puɔ̱nyni. Nath wurä min cɔal Ŋuɛn Mɔny Tuil, nath wurä min cɔal Tut Kɛwnä, nath ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈nä. Ɛn garä kɔn diaal cop ni puɔ̱nykiɛn. Mä ka̱n a puɔ̱nykiɛn, mä ka̱n a kɛ cop. Canɛ bi gɔw. Mi ŋuɔnɛ kɛ ɣöö ram ɛ randä, ram ɛ ran ciënda, dhol ɛmɛ dhol ciënda, ŋa ɛmɛ randa, kɔn ji̱ Pan Gak, kɔn ji̱ dhɔaar ɛmɛnɛ, mi ŋuɔnɛ thi̱n puɔ̱nykiɛn canɛ kɛ cop. Ɛn garä. Ci plan ɛ kɔn cikɛ bi gɔw. Ci puɔ̱ny kɔn cikɛ bi gɔw. Jɛn ɛ kualɛ jiɔn yɛ plan B mëëdan go̱o̱rɛ nyuur. Plan B go̱o̱rɛ ruac. Plan B go̱o̱rɛ lat, go̱o̱rɛ communication. Jɛ lat yɛ mëëdan wanɛ kä plan B. I mean it. David Biel mal mi di lɔŋ ambassador, mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. Ɛn tëë latdä Mi cia mi canɛ kɛ kueŋ lät duŋ thilɛ wä kɔn nhɔanɛ ni wunɛ ni banɛ rɔ bä guiy banɛ bä ruay banɛ bä rual bi ken nin ni walɛ cɛ thuɔp ji̱ nyɔ päl nan ni car ji̱n guandɛ wunɛ di thuk di di ciɛ car ji̱n ba lät kä ji̱n iti ɔkiɛn. Ku kɔl a guɛn yɛ ba lät kɔn iti ɔkiɛn. Ba lät kɔn ɛ UN. Ɛ wä dhɔran bɛ gɔaa ba lät kä kɔn ɛ ci mi ca kuän yuɔr piny kä Köpɛ ba liep ni kuän ba yuɔr piny ɛ UN ba liep ni wä gädhi ɛ dan ba bi lat ɛ UN ba liep ni wä gädhi ɛ gat mi car ba gädhi ɛ gan manɛ kɔn gädhi ɛ dan kɔn waya ba bi lat ɛ UN a riɛk ɛmɔ. Mi wa liep ni ti wä kiɛn cɛ bi thuɔk puɔ̱nydan. Mi wa ni liep ni ti wä kiɛn cɛ bi thuɔk puɔ̱nydan. Mɛ nɛn ŋa la baba ruac pany cuɔc te pany dee tɔy ni ŋän dee lan lɛt dee tɔy ni ŋän. Kɛ cɛ bɛ la duɔ mi mal kɛ wal dee tɔy ni ŋän dee li dee puɔ̱ny ni lɛ guic kɛ wä bɛ pual ni. Ba duŋ South Sudan la ker ji̱n ni duŋ nuɔrä duŋ nuɔrä mɛ ciɛ carɔ cäŋ. Ɛ yäŋ yi mɔn biri nyɔwɔr bi na jiök a duŋ South Sudan wɛɛdi ɛn raan kä kɔn diaal cäŋ ti kɛ juey. Ɛ juey mi ŋɔŋ la kɔŋ thi̱n na ka duŋ nuɔrä nan wɛɛdi ka nuɔrä ca ci ba di walɛ kä ci ŋut tuɔɔk kä bɛc puɔ̱ny ti tɔyä. Bi kɔn thi̱n nuɔrä ci kɛ ba di dhɔran piny. Kɛn ni nyi ŋuan te pany tia nyu tia cienä. Thurɔ a ka dhɔr cɛ ba di. Kɛ nɛy ti ci diɛɛr kɛ jɛ. Kä nɛy ci diɛɛr yɛ kɛ ni kɔn kuɔn ba na bo̱th kɛ. Nɛy ti kɔn ti ci diɛɛr kɛ kui̱ dhɔaar kä ci diɛɛr kɛ gaat ti kɔn te piny ti cuc kä ci diɛɛr kɛ mani kɔn ti cuc. Kɛ nɛy ti kɔn kuan a rir kɛn. So min dee lar yio̱w nɛ nɛ kɔn. Duŋ liɛŋ a ruacdä. Mi la jueni ciaŋ wun nɛ nɛ jɛ tɛ̈rkɛ nɛ nɛ jɛ tɛ̈rkɛ nɛ nɛ jɛ tɛ̈rkɛ. Tha̱a̱ŋ kun ba ŋa̱c nɔ ŋänɛ nhɔakä ni ko̱r go̱o̱n ɔ bi na wä ko̱r. Ɛŋu bä kuany thi̱n ɛ ko̱r. Cäŋ canɛ ku nyieny ba na mi kɛ buɔt ŋu bä kuany thi̱n. But min go̱o̱n ni jɛ go̱o̱n ba la free. Freedom ca jek lɔrä. Freedom ci jek free. Freedom ci jek free. Wu ba i̱ päl raan ci jek free. Cäŋ ni South Sudan banɛ jiɛ jiɛ ni jɛ after 21 years. Wä South Sudan kulɛ bɛ jiɛ. Gat Israel wä dhɔriɛn nanɛ ba jiɛ kɛn. Dhɔriɛn gat Israel nanɛ ba jiɛ kɛn la kam yi example gat Israel. Marse kɛ 15 minutes. Malɛ. Malɛ mi dit. Tɛri cia ba mal dhɔru. Ci nɛ ba kɛ mal. Gɔa, gɔa, gɔa. Just 1 minute kɛ rɔɔdɛ. Okay. Ɛŋɛn busy. Ya, min ladɛ. Min ladɛ jɛnɛn. Ta lɛ dua. Min ladɛ jɛnɛn. Ɛ tɛmɛ kɛ wä nɛmɛ long term. Ciɛ mi ba thuk kɛ one day. Every each family. Kä nuɔ̱ɔ̱r diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn nɛy te raar. Ɛn raan bɛ $100 bɛ ka̱m raar. It's coming like that. So nɔmɔ go̱o̱rɛ banɛ lat. Every month 100 is coming out. Eh? Every each family kɔn nɛmɛ mi ci kɔn mi canɛ jɛ bi thuk. Bɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ guuri mi dɔ̱diɛn. Mi lɛt kɛ nɛy tɔ̱ even spiritually, other people don't see. But then nɛɛni min tuɔɔk. Mi lat kɛ kɛn rɛy nuɔ̱ɔ̱ri spiritually. Mi tekɛ spiritual people, they need to see what is happening in the spirit. Eh? So mi latdä ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin lät. Kɛ ta̱a̱ lät ɛ tämɛ, you see, I'm at work. Okay? So $100 every month. Bi raan ɛ ka̱m raar kä yio̱o̱kɛ kɛn yurɛ bilikɛ piny. Until canɛ nɛ mɔ canɛ thuk. Eh? Yeah, ɛ ruac mi gɔaa. Ca bi pal ji̱, ca bi pal ji̱ lat. 100 ba ka̱m raar. Kueŋni bank account nhial guamɔ kä dirɛ mɛ läti thi̱n. Bi raandun ɛ bɛ la jakä kɛ rɛy. Cash App, mi cɔal i̱ Venmo, you know, PayPal. So be busy on that, be serious on that. So do that. Thank you, thank you a lot, thank you a lot. Ɛ jɛn ɛ la dɛn ɛmɔ. Thank you. Ku rɔɔdu garar, bä wä bä, bä wä bä. Bä lo̱c tɔ̱ɔ̱c bä rɔɔdɔ math wäl bä wä tɔ̱ɔ̱c. Right, kurɔ garar ya. Thank you. Thank you, Nya John. Cɛ bi luäŋ kɛ garar. Yeah, how do I do that? Exit, mi nan cɛ gɔr X, bi nyuɔn ni jɛ tuny, mi nan cɛ gɔr remove, la gɔr jɛ X, I think. Yeah. Thank you. Mi nan ni ca lar nya mar, Nya John, a ruac ma thuɔk. But cɛ ɣɔn, yɛn nyɛ marä diaal kä yɛn gar ma diaal cɛ ɣɔn. Mi cɛ ɣɔn kä yɛ, mi cɛ juɔc yɛn a wunä, I'm delighted, Ambassador Biel tɛ ɣɔn David Biel. Cɛ ɣɔn cɛ juɔc wunä, wunä jal, jal puɔ̱ny nɛ mɛ la jɛ ranɛ. A dɔw. Nyuur guäth kɛl a ruath. Cɛ nyuɔr ɛ thor biɛl ta pany thim dee jɛ. But mɛ jiɛn ɛ wä jal ɛ pany dɔŋ dee duɔr jɛ. Cɛ jiɔ wun ɛ nuɔrä. Guɛy nɛ rɔdan. Gua̱n nɛ rɔdan. La gua̱n nɛ ŋa banɛ guiy ŋa bɛ duɔl lat kɛ cɛ bi lat. Banɛ guiy ŋa bɛ duɔl lat kɛ cɛ bi lat. Wi̱can ci bi ko̱r kɛ wä nɛnɛ ma kaal, ma kaal lat ɛ dɛn tɔaŋ. Aka dɔŋ cɛ dee gɔaa nɔ. Ŋä ca wee ma ka lar ɛ nya biɛl pal, ɛ dɔŋ cɛ dee gɔaa nɔ. Ŋä ca wee ma ka lar ɛ ji̱ kɔw. Ma ka lar ɛ ji̱ kɔw cɛ dee gɔaa ko ji̱ kɔw dhol dhɔra nɔ. La̱th nɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö raan mi cɛ bi raar ka idea ni nɛ ba lɛl kueŋ ni jɛ lät. Mi wɛlɛ wä gɔaa kɔn ku kɔn wanɛ ni guɛy ni ni ŋɔa. But cia ɛ go̱o̱r yɛn wärä. Yɛn a ruac ni kɔn nɛnɛ kä social media bi UN ben bi Kuoth ben banɛ ŋu lɛl. Yɛ thanɛ dhurup ni kɔn diaal ni ɛ kɔn piny ca wi̱c jiɛn riɛl kɔn ciɛ muɔrɔ ca kä juuc kä Pangak, ciɛ muɔrɔ ca kä juuc kä Kobe, ciɛ muɔrɔ ca kä juuc kä Nas kä Derɛ Jikäny, ciɛ muɔrɔ ca kä juuc kä Bintiu, ciɛ muɔrɔ ca kä nɛ UNMISS. Yes, gaat ni muɔrɔ te kä Uganda, gaat dee muɔrɔ te kä Kenya, gaat muɔrɔ te kä Ethiopia, gaat muɔrɔ kɛnɛ kɛm kä Panyido. Panyido ca la waŋ bä pan bä Panyido ci na ca na ca wä waŋ kɛn bär bä te na ko̱r kɛ bär. Yes, kɔn diaal ta̱tɛ kɛ ri diaal lɔ tuɔɔk kɛn kä South Sudan bi kulɛ thuɔɔk di. Cikɛ bi thuk kɛ muc ni cie muɔr ti kɔn ca idaf kɛl yɛn kɛ muc ni kɛ support ci ŋiɛn bi riɛk bɛ thuk. Kɛ kɔn go̱r riɛk bɛ thuɔɔk ca ni go̱r ni wä riɛk bɛ te puɔ̱ny nan banɛ kula wee ni kɔn ni ciaŋ kual ni muc ni cie man ni kɔn support ni a muc ni cie man ni support kärɔɔdiɛn. Tɛɛkɛ ram mi thi raandɛ kä America mɛ go̱r support. Muɔ̱c ŋɛ kɛ tham. Thil ram thi raandɛ kä America mɛ go̱rɛ support. Thil ram thi raandɛ kä Canada, kä thi raandɛ kä Australia go̱rɛ support. Ɛn ɣöö kɔn muɔ̱ɔ̱n ni jɛ luɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱ɔ̱r yɛ ram bɛ rɔɔdɛ luɔ̱ŋ. Bi dhɔr bɛ la secure bɛ wä piɛth ram bɛ rɔɔdɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ŋdɛ. Ɛn ɣöö canɛ ban ni nan ti jɔwdan canɛ jɛ wi̱i̱ kɔn in canɛ raar. A jɛ la go̱o̱rɛ kä yɛ kä duny jäŋ mi wanɛ jɛ wä moc kɛ pek canɛ moc kɛ pek duny jäŋ kɛn nuɔ̱ɔ̱ti kɔn tɔ̱ kä Juba canɛ moc kɛ pek wä ba la mɔrtani. Nɛ South Sudan mi dan mi ken a rɔ sacrifice ken a wä dɔɔr ken a wä yieth kä SPLA na Garaŋ na pal kɛ ni position na kiɛn. Na Garaŋ na pal kɛ ni position na kiɛn. Na Riek Machar paran na latdɛ kä London, paran duel gɔɔdɛ kä London, paran latdɛ kä London. Ci raan cɛ jiɛn cɛ rɔ mar koor. Na Nyuɔn Ba̱ny na paran na guɔrkɛ ci raan wä dɔɔr. Na Zagaitu na paran na guɔrkɛ ci raan wä dɔɔr. Na Cuɔ Dɛŋ na paran na guɔrkɛ cäŋ ci raan li̱wɛ paran na duŋ na duŋ tekɛ thi̱n na pa̱ny duŋ ca raan wä ci na bi nyin dee ŋut tekɛ ŋa̱r. Mi cikɛ wee cikɛ bi nyin na Nyuɔn Ba̱ny na ca kuri a bi tɛɛrɛ kɛn bi raan nyuur ciɛn bi raan du nyuur Khartoum kɛ bi raan dɔŋ na raan te tekɛ tɛdi. Na dhɛ ŋa̱n lakin duŋ wec. La na ŋɛ na bɛ kulɛ bɛ raar. Nɛnɛ lɛl kɛ nɛmɛ. Bɛ kɔn mama South Sudan cäŋ ba da̱a̱k kɔ ji̱ ku Juba tekɛ wur kɔ bikɛ jiɛn kä South Sudan kɛ ya̱a̱k ya̱a̱k kɛ kɛ. Te ja̱a̱ŋ kä Upper Nile kɛn ba kä ka̱m Upper Nile ba ka̱m kɛ Upper Nile ba kä moc kɛ dhɔr yɛn go̱lɛ ja̱a̱ŋ. A kɔn ɛ kɔn ti kɔn plan B kä ti kɔn plan A kä ti kɔn plan ŋu. Plan dan bä ti kɔ jan ni kɛ yio̱w raar jan ni kɛ yio̱w kä Africa mɔc ni naath kɔn. Ɛn duŋ ŋära diɛn dee give up. Jɛ lar yɛn nuɔrä. Duŋ ŋära diɛn ma ŋäran thuɔk duël diɛn ma ŋän kuɛ jɔp kɛ ŋän jaŋ kɛ ŋän tɛt kɛ ŋäran thuɔk duël kɛ ŋän ma ban dee give up. Lar ni yɛ thuɔk yɛn nɔ dee give up. Dee give up. Dee nyuul aŋä dee. Dee rɔ mar kɛn to jiɛ lar kɛ tɔ. Dee wä nyuur kɛ kɛɛl kä South Sudan kɛ dee wä rɔ bunyɛ dee wä nyuur kɛ dee nyuur kɛ mar kɛn bä dee biɛt dee gam Facebook dee biɛt. Tuɔrɛ ŋä la guin ta̱a̱ kɛ pressure ni ti ŋuan ti tɔ̱ nyin kɛ luɔr kɛ ni ŋäkɛn. But cä la give up. Kɛ ɣöö di kɔ duun a dial ni cɛ duun ŋän kärɔadä. Mä duun ŋän kärɔadä ma dee päl. Dee rɔ mi diɛn lɛrɛ ma ta̱a̱ program ni ŋuan ŋän. Ɛn wä bi rɔ mi program ma la cak ni kɛn program la mur rɔ ti bi la rɛy duel ɛŋu duel kilin jɛ ŋu ni ŋu ɛŋu lɛ jɛ rɛy duel u. Cɛ kɛn ɛn thori la fay mɛ bi rɔ gaa ɛn bi dee gam video mɛ dee thori dee rɛy dee guiy dee kilin dee rial la kɛ thin ɛn thori bi lɛ mɛ. Tëë di ŋuan dee rial kɛ rɛy thurbil dee dee time naŋ rɛy pa̱ny naŋ thurbil bur guɛny ni rɛy pa̱ny dee ti ŋuan naŋ. Thurbil a yieth jɔw dee jɛ nyɔk guɛy ta̱k rɛy kɔn ji̱ insurance lɛal ŋu puɔ̱ny dee bɛ jɛ ta̱a̱ wal math nɛn dual mɛ math wal tɛ ti lɛal puɔ̱ny dee cɛ pät dee kuny tɔ̱ ŋän ta̱a̱r dee muɔr a buk mɛ dee kuën. Still I'm doing good. Cɛ dee wä go̱rä malumat kä Jubɛ ŋum lɛ rɔ gat kɔn te kä Jubɛ. Dee wä ma riek ma ca tɛk cie manä. Ma wurin ca la gat wei ɛ ga la gat wei puɔc jɔ tɛk gat kɛ tɛn gat man tɛn wuni ti ti ɛ dap. Tɛn kɛ ji̱ cin ba rɔ lat ji̱ cin yɛn. Ma wurin ca la puɔt kaŋ du ma puɔt kaŋ ma jɛn cɛ ŋɔl rɛ ŋum puɔt kaŋ kɔn jɛn ɛ puɔt kaŋ kɔn ɛ. Ka ruac kɛ wä kɛl ruac kɛ rɛw kɛ rɛw ŋä mɛ lɛr kä duɔr. Dee wä puɔt kaŋ ŋä mi thi mɛ lɛr ŋä mi dan ɛ wä dhir bitrol. Mɔ ɛ ŋä kɛ thɔm kɛ mi thi mɛ lɛr kä ŋä. Ma jɛ kudun jɛ kä ruadɛ. Dee wee nuɔr ti kɔn ca dee ma dak ni ji̱ Pan Gak ma ji̱ Pan Gak dial cɛ ŋän kä ruadɛ ma kä däk ji̱ Pan Gak. Dee wee dak lɔw ma kä däk lɔw ma dak ni lɔw thim go̱o̱r ŋä thin ma ba jiɛ community lɔ kä. Dee nɛ ba jiɛ community ji̱ käny kɛ kɛn ji̱ käny ma däk ni ji̱ käny ma däk na dial. Dee wee nɛ ma däk ni ma ji̱ bin tiɛw däk na lakin la. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n wut dieth kɛ ji̱ kɛ dhɔr. Ca yɛ dieth kɛ wun nɛ. Bi la tɔ̱ɔ̱c ni ji̱n kɛ bi gui̱ni na lat bi gui̱ni tɔ̱ kiɛl lat. Lat rɛ pa̱ny canɛ jɛ pal na tha̱a̱ŋ nath kɛn ni tɔ̱ɔ̱c yɛ liep kɛ nɔ bɛ gɔaa ni yɛn duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ram la lo̱ tha̱a̱ŋ ji̱n dee thɛrɛ kɛ tet. Jɛn ta̱nɛ thi̱n ɛ kɔn ni nuɔrɛ UN kɛ IGAD ɛ jɛn ni bi kɔn bɛ luäk. Ɛ kɔn nuɔrɛ ni nɛ mäc ba rɔ pär kɛ ben mäc ba rɔ pär ben ni ro̱o̱ nhial ba la lɛ kä bi mäc bi ben ɛ kɔn ba kɔn bɛ luäk mäc lɔrɛ ɛ cumal ba kɔn luäk ram thiee kɔn ba kɔn luäk ji̱ thiee kä dan ɛ ba kɔn muc kɛ mäc ba rɔ pär kɛ ben thim ɛ pär rɔɔdɛ bi rɛy tëë kɛ gɛr ɣöö ji̱n ci step ciɛ kɔn ji̱ raan. Thim pär rɔɔdɛ ben. Ɛ kɔn mɛ bakɛ nɔŋ a i̱ ɣöö lɔr a i̱ ɣöö bɛ mɛ i̱ pär nɔŋ lɔr a without nɔŋ kɔn jɔl canɛ move. Ma dɔ̱ŋ tɛ pɛl ji̱ tɛ pa̱ny mi di̱i̱t wä nɔŋ mɛ i̱ tɛ pa̱ny barɛ mi na i̱ ɣöö. Min dee lar yɛ ŋän ka give up kä cä bi give up. Cäŋ cuɔ̱c yɛ mɛ cuɔ̱c yɛ mɛ bä ŋuɔr kɔn ruac kɛ yɛ mɛ jiɔ yɛ nɛnɛ tɛk ti ba lat ti ŋot. Nɛnɛ go̱o̱l lat. Garɛ ma karɛ cu pa̱ny nɛ kiɛn. Pal ɛn ko̱di na ba wä lɛ ri ji̱t ko̱di na ba te ko̱di pal nɛ jɛn ko̱di mi cop nɛ pa̱ny nɛ kiɛn garɛ. Kɛ thuk nuɔrɛ min di̱i̱t cop nɛ pa̱ny nɛ kiɛn garɛ. Garɛ mä karan mä karan dɔ may. Ɛ ka liŋ ca ŋu ca bar kɛ dɔ may kɛ ŋu ca bar kɛ garɛ cɛ ca rɛ bi gɔw. Kɔn pila lat kɔn kɛ ti pa̱ny ti. Ɛ kɛn ba wä naŋ rab i̱ jɔ ram ɛ ta̱kɛl ta̱kɛl kɛ yɛ kä ruacɛ kɛ ji̱ Jubɛ ta̱kɛl yɛ ŋäraandun ta̱a̱ dɔɔr rɔ wänɛ cɛ ku te dɔɔr kuɛ ruac bɛ na jɔ pilan ca lɛl na jɛn ba ɛn kɔn wanɛ nyin kɔn ŋa̱r na kɛ ŋa̱r kɛ rɔɔdan. Ɛn ŋa̱r intelligent ŋa̱r mi lɛ rɔɔdɛ rɛy community kä ba la lo̱r ruac thi̱n. Ku bɛ ji̱ disappoint ku thuɔ̱ɔ̱m ni thuɔ̱ɔ̱c kui̱ni bɛ ji̱ disappoint. Kɔ lar kɛ wundɛ bo̱o̱ŋ a gat dämaar a bɛny ni ma ŋäc ram kɛɛl ɔ. Derɛ guic ŋäram mɛ cuɔ̱c in te pa̱ny nɔ dee bɛ raar dee bɛ ruac duŋ thil ɔ tɛm mi lo̱ yɛn ri ya duɔth yɛn ri jɛ nan dhiec ti ya duɔth ti dee ku bɛ raar dee bɛ ruac kɛ yɛn ri jɛ nan dhiec dee ku bɛ ruac ni jɛ lɔr duŋ thil ɔ ni tɛk mɛ nɛ an ni jɛ mi jiɛ mi go̱o̱r tɛ ti jiɛ ti go̱o̱r kɛ tuɔɔk ti jiɔ ni jɛ jɛ nɛ ti a ben. Mi thil in bap lar yɛ dee rɛ pär bɛ lɔr bap nhɔr bɛ ruac lɔr kä ruac kä video. Mi thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ mi guɛy bi tuɔɔk run kɛ ɣän mi cɛ lat duɔ̱ɔ̱r bia guic cärɛ ruac bia guic cärɛ mɔŋ lɔɔr bia guic cärɛ mi ruac ŋän nɔ la jun jɛn mi a bi tuɔɔk ni cɛ jiö news kä kɛ la jun jɛn mi a bi tuɔɔk ni ci la ben ŋä raar kɛ ba bi jun ba bi ruac ni yɛ ba bi ŋuc ni yɛ go̱o̱r ni kua kun thilɛ mi go̱o̱r kɛ yɛ mi go̱o̱r ba bi jun ni jɛn kɛ mi a tuɔɔk ni. Da̱ŋä kɛ ji̱ kɛɛl bɛ i̱ kän bɛ gat dämuɔɔr kän bɛ ciɛ nyimuɔɔr kän bɛ ciɛ wacdu kän bɛ gaat wacdu kän. A jɛ la ba bɛ lar yɛ. Ci na ben ŋän kɛ go̱o̱r nɛ sake of entertainment, sake of right, but it dee a di yɔr dee right jɛ telephone dee ki dee kɔ muɔ̱ŋ. Mɛ go̱o̱r nɛ mɔ. Cä la bakɛ jɛ. Kä cä bä kɔ baŋ bä guiy na bä rɔɔd moc kɛ biɛ ni rɔ wula cuɔ dee wee ma wee kɔ mu dee rɔal kɛ jɛ no cɛ nyɛn. I'm not coming for sick, kin gɔn ni sick kɔ bä na ba nɛ kɛ bä kɛ luɔ. That's all jɛ la beŋä. Ŋa̱c jɛ tha̱a̱ŋ kun guic jɛ kɛn wula ya ki a bi ruac den tɔ̱a̱ŋ ŋun ruac den tɔ̱a̱ŋ. Wuni tɛ ti tuɔɔ. Ɛn pay mɛ tɛ ti ŋuani bi tuɔɔ. Paying attention. Go̱o̱n malumat kɔn dial tɛ ti ŋuan ti bi wä jiɛk. Kɛm piny kɛn South Sudan. But bi Kuoth kɛ kɔl Kuoth nuɔri jathin. Bɛ nɛ iluɔ kɔn ni dian la dɔŋ ni ilɔ jiɛn ti nɔŋ ni nuɔri. Bɛ nɛ iluɔ. Cä bi bɛl ni a iwuɔ cä bɛl ni kɔn kɔn nuɔr a iwuɔ mi thim dee bɛl kä jɛ organization dun a dial nan madɛ kä ma ji̱ kui̱ ji̱ bɛ ciɛ dun a nan a iwuɔ kɔn kɔrɔ dan riɛ dan kɔn kɔrɔ ma kan ni jɛ solve ca bi solve la di diɛn. Cäŋ ca mal tha̱a̱c nɛ walɛ ma ka̱n ji̱ raar kɔn nɔ ta̱kɔ riɛk ma ba solve. Ca riɛk dan ca dee bɛ solve. Ma kiɛ ruac ji̱ raar ŋän tɛm ŋɔ ŋän cɛ na ma kac juɔ̱ŋ ŋän cɛ accident lɛl. Ŋän puɔ̱ny dee bɛ jɛ. Derɛ pär ŋäc lɔrä. Cɛ jiɔ politician ni kueŋ ni gäkä. Lar naath kɔn nuɔrä ti kɔn tɔ gaat nuɔrä pany. Bɛ ben ni politician bɛ kɔn bi tɔ lɛr. Kɔn lar naath gaat nuɔrä. Raar ni mɛ. Cia lo mëë ca buɔ̱mdun ca ŋa̱c kɛn garɛ ca recognize cikɛ wedi. Cikɛ wen nɛ buɔ̱m nuɔrä mɛ ti piny ti. Tɛnɛ kä America kɛn Australia tɛ raar. Yɛn nɛy ti kɔn ti raar duŋ ŋän yɛn. Derɛ com ni rɔ gaat mar kan. Derɛ dun com alɔŋ. Derɛ rɔ jiɛ ca mɔ credit. Koran mi cɛ lar nɛ credit tɛ kɛn in kɔn ti raar. Kar cia te credit, yɛn nyɛrɛ cia te credit, yɛn ŋuani cia te credit, yɛn man cia te credit, yɛn wuni cia te credit, yɛn dɔŋ cia te credit, yɛn nyɛr cia te credit. Ni kɔn te raar. Ko kɛn a kor ɛmɛ, ɛ kor ji̱ raar. Kɛn a kor ɛmɛ, ɛ kor ji̱ raar. Canɛ ku te credit. Ɛŋu banɛ credit an bi yarɔ. Banɛ bɛ give up kɛ mɛ duun tiit. Mi ci thɛk kɔ banɛ win. Jaŋ canɛ juc. Nuɔrä kä Jubɛ canɛ kɛ juc. Ɛŋu bä na bɛ give up kɛ gua̱a̱m tɔn mi ci dɔ̱ŋ ɛmɛ nɛm nɛm derɛ thuɔ̱k. Yɛn in ti kɔn te kä America te kä Australia. Mëë but te pa̱ny guanɛ kä party te party bä dol ni yio̱w te pa̱ny. Dee yio̱w ti 50,000, 6,000 dee kɛ pɛn. Kä party mɔ na bulɛ kɔ duth na tekɛ kɛ kuën kɛ tekɛ party mi lial kɛ tekɛ organize mi lial kɛ kɛ cɛ wee ciɛ läŋ te pa̱ny cɛ kɛ cɔl cɛ ciɛ wäŋ kɛ cɔl cɛ ci cɛ ji̱ cɛ lak cɔl cɛ thiäŋ cɔl cɛ ga wäär cɔl. Cɛ wee party gan wäär cɛ wee party la cɛ wee party leŋ cɛ wee party bulɛ cɛ na cɔl bia tanɛ kɛ party dee 60,000 dee kɛ pɛn. Lakin mi cɔal kɛ yiɛn raan tɛkɛ dunan kɔn wee dan mi ba rial kä. Ba mɛ raan ŋän ta yio̱k ti bä jakä ji̱ yio̱k bä kɛ jakä pa bä kɛ jakä juɔmɛ ŋän ta go̱rä du jaŋ kɛl ciɛ kɛl kä rɔadɛ. Min tekä Seattle. Thaman di ni nya biɛl pal jɛ ram mi dan ni cuɛ jɛ go̱r. Ci mani mɛ ciɛ jɛ ci mani mɛ cuɛ nyin kɛ cuɛ koran mɛ ci kɛ den. La wi̱i̱ den ŋuɔ̱du cieŋ den te fac ma takɛ den la wi̱i̱ den ŋuɔ̱du. Cieŋ bä thi duɔ̱ɔ̱r bä den bɛ cuth bɛ cuth bɛ yuɔr cieŋ bä thi duɔ̱ɔ̱r bä nyuur. Ku ŋa̱c rɔɔn nɛnɛ bɛ ŋä hold down. Den kɛl jɛn ɛ ka yuɔr piny kä cä yuɔr jɛ piny kɔ dhɔal ɛ gua̱nɛ. Lakin guɛ jɛ mar bä bɛr yalikä anytime bɛr yalikä wi̱i̱ tɛrɛ tiɛk rɛ ŋɔŋ ŋän ɔ tɛrɛ fac kɛl kɔ rɔɔn ŋɔŋ ka duun ɛ bɛr yalikä lam ŋän. Duɔr ji̱ raan. Thil jɛ kɛ ji̱n kɛ tet. Kɔn la̱t ni kɛ ta̱nɛ kɛ yom. Lakin lo̱n ɔ gɛ iran banɛ jɛ thu. A kɔn ni bɛ rɔ pa̱th thok lɔr. Yɛn a ba thu Dɛn Tɔŋ kɛ rɔ, Dɛn Tɔŋ kɛ rɔ cɛ riɛk dee ma thu wee za wä nu ji̱n. Cɛ riɛk cɛ bi thu mi thil kɛ ji̱. Riɛk mi cɛ dee luɔ̱ŋ kɛ thuɔ mi ci cuŋ kɛ kɛɛl. Kä riɛk ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛ thuɔ mi ci cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Jɛn dee lar yɛn kɔn go̱r ni duɔ̱ɔ̱p lɛ̈ɛ̈l car thi̱n yɛn nuɔrä. Ko riɛk mi banɛ thudi jɛ lɛ̈ɛ̈l kam yɛ. Ko go̱rɛ wä bia na disappoint. But wanɛ